Srangjilo kaisa hati kuthum pandani bisingtwi Shivbari VC ni Jamthum Bazar amchaio khlaijakha joining program. A pandani bisingtwino dal bidal bodol yakarwi 12 family ni 56 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lama sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Aswla Demsora Kochusora constituency ni Shivbari VC ni Jamthum Bazaro khlaijakmani pandao manjakha MLA Swapna Das, BJP ni adong Paritosh Debbarma, Mary Debbarma no khobwi bodolni tei kubun adongrok. A pandani bisingtwino dal bidal bodol yakarwi 12 family ni 56 voters romkha BJP bodolni bana, bodolni bana yapharwi borokno lama sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Chwng oro mankha, chwng Jamthum Bazar sobao, sobani bisingtwi khlaiwi Shivbari VC ni wngwi 11 family, tai oro Jamthumni ek family, total 12 family ni wngwi 56 voter chwng Tipra Motha yakarwi BJP ni bana romkha. Mono Soilengtani simi tinani kokthum chini khorang.